hari ukuntu maze iminsi ndiko ndabona mwinjirira muri private life y'abantu anatanga uburorero nka Kajanine aho bisa nkaho yasabye nationalité ku mugaragaro mugaca mumuduga ko mukamuburira indero bijya n'umuco w'ikirundi canke mufite icyo mwamushatse gushika ko nawe nk'ubonye ne Kagame aragirizwa miliyari 7 z'amadolari apana ngo z'abanyarwanda z'amadolari 7 miliyari y'amadolari yadepanshije mu guhamagarira umutipe araho sinzi ko agembora nkungene ndamwita Chimamanda kandi ndamuvuge nk'umvuga ijyanyuma oh frère c'est jalousie ndabona abanyarwanda batari bake abari mu Rwanda n'inyuma y'igihugu cy'u Rwanda batwandikira ubutumwa bamwe basaba ngo dutabarize abari mu Rwanda ubutumwa twabonye kandi nawe ndatswamo waburonse mugabo nkagira ikibazo kubera ikibo badashobora kwitabariza cyangwa batabarize bene wabo bamenye gute ko abo bantu bamutwaye ari abarundi kandi ari abarundi bo mwiperereza bari bambaye amajire yanditse ko documentation yanditse ko iperereza ry'u Burundi bari bafise inkoho ziri ko iperereza ry'u Burundi bari bafise ikimenyetso bari bafise badge bari bafise iki ni imodoka barabiye ko kugira bavuga ati yanyurujwe n'abantu bo mwiperereza ry'u Burundi babimenye gute niho bari hari umuntu yabibonye afise agasanamu canke yabibonye n'amaso avuga ati nukuri abantu bamunyuruje canke abantu bamushimutse n'abantu bo mwiperereza ry'u Burundi izi rero amagemu iyi mikino y'u Rwanda dusanzwe tuyize bakunzi ba B-Info Plus aho muherereye hose ndabaramukije amahoro y'Imana akomeze kubana namwe so uyu munsi ntabwo mfise umutumire ku murongo wa telefone kandi sindi kumwe na journaliste nkuko musanzwe mutumenyereye ariko sindi numwe muri studio ndi kumwe n'undi mutumire yamatugendeye kenshi muri studio za B-Info Plus nawe si wundi ni Fleury le Patriote. Bwana Fleury umeze bon? Ndashima Imana n'abantu bakeya kubera iki? Abandi bazoca bibwiriza ntango ariko ndabashimira cyangwa ushima ivyo abantu bake baguha? Oya ndashima gusa kubera abantu bakeya nyene abantu ni atari abantu ni ataje nk'abantu n'abantu oya mbon abantu ni atari nyene kubera ushobora nyene hari abantu batatwifuriza neza entre ta Fleury hari umuntu yambajije ingene wiyunguruza uje muri studio zacu uriya mutipe ngo bagenda n'urutaro bagenda n'indege vipi bon sinzi benshi bakunda kumbwira ngo none kwanza hariho nabo dukunda guhura akavuga turi mu Burundi bon je ndiyunguruza nkuko bisanzwe c'est flashe za diaspora canke ibaza ko bon sinzi ibyo bababona cambo kumbure nuko birabongira kumbure benshi biyumvira bavuga bubahuka kuvuga nk'ivyo mvuga kubera ko kenshi nkunda kubahuka abo bo batinya kumbure bashavuga ati uyu muntu ngira ntari ngaha gufi rero bambonye hari abambonye acavuga ati oraje waje ryari bimeze gute ko ataba polisi tubona ndavuga ati vyiki ko je ndi mu gihugu gifise amahoro n'umutekano rero je ndiyunguruza nyene nkuko bisanzwe kurira bisu kicara bon Chairman yarahitagiye oya ndafise kungenenza egerayo wone ugenda muri egerayo bon ndafise kungenenza sishaka kubivuga kugira nabari bamfitiye umugambo utari mwiza mugume mwiyumvira ukungene niyungurutse. Okay, donc imbere ko twinjira neza mu kiganiro cyacu Fleury franchement je ndifuza mbona nanje barabimbaza cyane James ko byanje ndabyishura ariko ndifuza kumenya wewe uyumva gute au juste côté sécuritaire y'umutekano wawe. Bon icambere hoho ko igihugu cy'u Burundi muno mwanya tuvugana kiratekanye nkuko naba nabivuze ni igihugu nyabagendwa igihugu gisa amahoro igihugu cakira ingenzi n'ubu aeroport iruzuye uruja n'uruza je rero mu gihe igihugu kwanza gifise amahoro rusangi para ku muntu abarundi bose urava mu ntaro kaja mu yindi urumva je muno mwanya ndatekanye mugabo nka wabifuza kungirira nabi nkuko ngoma ndavyumva muzoze mwipanze je n'amahoro menshi cyane kandi jewe nditeguriye icoba cose nibibaze ngo
ama message canke ama telefone y'agasakisaki baguma bantelefona bantera ubwoba n'ibindi ngo je ndatinyukira na kimwe nta kintu na kimwe ntinya yabwiye ko ari umuhamagaro nta muntu yanyemvise muri runo rugamba rwo guhesha iteka igihugu cyacu ciza cy'u Burundi nico gituma jewe ndatekanye vya security yaba vyiki hamwe kwanza ko Imana ariyo iziga mu muntu tuje no mwisi mu buntu ntabwo bafise ne mu bimenye gusa nta strategy yanje yo kwiyuguruza nta muzomenya duhuye tuzoramukanye mumbonye muri bisi sawa mumbonye mu tagisi sawa mumbonye mu yanje sawa mumbonye ku moto ico muzombona mo cyose kiko kiranyungurutse tuzoramukanya hama ntibamenye n'ingene wagiye cyumva kamere uzogenda uko waje rega bamaze kukubwira ko dimwe bakubwira ngo iberi riserutse ntibari cicitsuka gusa sinco bagomba kumpora je nk'umwana muto nk'uyu mugomba mu nziziki je ndatangara nk'ubu amatelefone amanonime ibiki batera ubwoba basubira mugomba kumpora iki jiwe ariko je nyene ndi ntagogwa ko murabizi ubudahangagwa uva ku Mana n'ubundi nyene uco vyumva frère hariko haravugangwa cane disparition y'umurundi yarasanzwe mu gihugu cy'u Rwanda yitwa Rabin kandi aziko ubizi n'umuntu mukora ibintu bimwe mwakora ibintu bimwe kandi wanashaka novuga ko ari umuntu mwari muhanganye ku mirongo y'urugamba nkoresha mvugo yatera amabombe kabisa remereye ku Burundi nawe ukayazibira ugasubiza yayandi ibi bintu bivuze iki au juste icambere kwanza nk'ikimuna mumenye ujya mu type kwanza hari mba yapfuye rest in peace ntibaravuga ko yapfuye bavuga ko ya disparished baramwarevye bamwe bavuga ngo yatwawe ni perezida ry'u Burundi abandi bati ahubwo perezida ry'u Rwanda ryamuhaye dirira munanira baca justement aho rero ntabagomba mvuge nje twari ntango kuvuga ati nimba vyashitsa no mango tuvugana kuko amazi igihe isope ko isomeni gombi here canke imisi ine umva bagutwaye imisi nutarasubira kugaragara ivyo twarayimvuza ati Rabin nimba wapfuye rest in peace nakundi twese niyo nzira mugabo pore sana mugabo kaburi muzima naho izi nkina mico namana bivuze izi nkina mico z'igihugu cy'u Rwanda ni bitonde izi kwanza ni nkina mico directement nta bindi Rabe nkuko wariko rabivuga canke nkuko byo bimaze kuvugwa cyane uvyimvye ukaraba Rabe ariho kandi Rabe yoba yapfuye naho yoba yishwe na leta ya Paul Kagame hari hakurya ya Kanyaru ati gute Rabe d'abord uravye ukungene yagaragaye ku mbuga byabaye ibintu giturumbuka Rabe yaramaze umwanya munini muri Mozambique entre guillemets twamubonye turumbutse 2024 nta n'umwaka wari bwahere kwanza atangiye kuja ku marezo acaza afise ururimi rubishe ururimi rwo gucoza igihugu ciwe mugabo ni entre guillemets je bajya abantu bameze kurya nguma nico tamwana bavuga ati Mugabe haraho babitwa ko ari abarundi kuko hari abanyarwanda baje mu Burundi kera bize mu Burundi twabanye bigishije bakoze hano mu gihugu cy'u Burundi bisigura ko yo bavuga ikirundi ntibisigura ko yo bari umurundi akaba ari umurundi naho ni babarundi nyene bagicuramye turiko turagwana urugamba rwo gucuranura rero ujya mu type uravye eruption yiwe kungene yazukurutse denku ni mission bamuhaye rero ijya mission akaba yahawe n'igihugu cy'u Rwanda kuko bijya biganiro byose mwamubonamwe yabikora ari mu gihugu cy'u Rwanda yicaye mu gihugu cy'u Rwanda mwabona ko banamutumira kumbonesha kureza igihugu cy'u Rwanda rero ujya mu type ashe ko baramuhaye mission igihugu cy'u Rwanda sirtu hama izo mission bakabona ko hamwe na ko bivuga kujya nyene bavuga natwe dusukamwe mabisi tongera turasa na dupirona nabamba urugamba nta mwana barimo bararasa tukarasa rero babonye ko kumbure influence canke aho yari kugeza bitagishoboka canke kuba baramupakiye amabanga menshi n'ivyo avuga bakavuga ati aka kagabo uko bigenda kose kazomena amabanga hama gacamugira akantu ka conjugato verbe cyo rero nibareke kubesha kuko iyi ni strategy yo kwambika ibari igihugu cy'u Burundi bagire nko kumenya igihugu cy'u Burundi cavogere igihugu cy'u Rwanda kuja gusotorana kuja d'abord Rabe mu gihugu cy'u Rwanda bamufata nk'impunzi nazo ni ntakogwako
kandi impunzi zafise amategeko kungena zikingira batangiye gufata rero ngo igihugu c'u Burundi surtout urwego rwitwa ngo n'urwego rw'iperereza ngo rwagiye ngo runyuruza bavuga ngo bushimuta mu kinyarwanda ngo ruwanyuruza arabe rumukura mu Rwanda ngo rumuzana mu Burundi barako baravuga ngo ari muri documentation ngo nimba ari mwirohero nimba bahamenye gute je ndi mu Burundi no masaha tuvugana ayo makuru ntayo mfise kandi ngerageza kwimba mu bantu bimba je ndimwo mugabo makuru ko arabe ngo bafungiye mwiperereza ryo mwirohero ntavyo nzi ikindi naco iperereza n'abantu bafise discretion abantu si ryo mu Burundi kumbure gusa no mu bindi bihugu umuntu iperereza ariko zigikorwa nta n'ivyo womenya none mbega nimba ari umurundi bako baravugana nimba vyarakozwe ivyo bintu vy'ukuri bikaba kuko je n'umuntu acafise amakenga ni mikino yabo nkuko vyamabiri mugabo rero ndabaza bamenye gute ko abo bantu bamutwaye ari abarundi kandi ari abarundi bo mwiperereza bari bambaye amajire yanditseko documentation yanditseko iperereza ry'u Burundi bari bafise inkoho ziriko iperereza ry'u Burundi bari bafise ikimenyetso bari bafise baje bari bafise iki ni imodoka barabiyeko kugira bavuga ati yanyurujwe n'abantu bo mwiperereza ry'u Burundi babimenye gute niho bari hari umuntu yabibonye afise agasanamu canke yabibonye n'amaso avuga ati nukuri abantu bamunyuruje canke abantu bamushimutse n'abantu bo mwiperereza ry'u Burundi izi rero amagemu iyi mikino y'u Rwanda dusanzwe tuyize aho u Rwanda muri Kongo kwanza barushe baba ifumbire ebana naburya buswi niba baheruka kwerekana mufise nk'abagenzi banyu bigishoboka ko mutabarize bazobacucuma sindakubesha burya bwana nabonye je ndiko nje tariko ndavuga ati ibintu niba bigende ko buke buke igihugu c'u Burundi ntikivogerwa gifiswe nyene giteguye kandi igihugu c'u Burundi ntigikora imikino y'abana nk'iyo nico bituma abarundi baratekereza mugabo hageze ko baseruka rukambye baraseruka rukambye rero iyi mikino yo kuvuga gupandikiza ibyo bapandikiza kugira bacafuze igihugu cacu ciza c'u Burundi oya turavyanse nico gituma bariko baravuga barabe ko kumborera documentation abonyene baba barongoye iperereza mu Burundi cyangwa izindi nzego z'igihugu zoja ku ma media zivuga ati ivyo sivyo kuna kuriya abarundi soko bameze abarundi ntibaze bitege ngo wazobona ngo replique ngo ngwiki oya jewe Frériro Patriote nje ndiko ndabishura nyahuzo kumubishura jeje nzoguma ndabishura ibintu vy'amanyanga hariya bigarukira ku kanyaru hari iwabo nyene ku ruhande rw'iwabo so Fleury ndiko ndabona igihugu c'u Rwanda gifitaniye ubucuti bukomeye n'ibihugu bitandukanye byo muri Afrika nka za Malawi Mozambique za Zambia n'ibindi bitandukanye mbere hari n'amakuru mfise ko mu ndwi iheze igipolisi ca Malawi cyari cyaje kugira formation mu gihugu c'u Rwanda so aha ndafise ikibazo ntabwo bamwe mufise yuko u Rwanda rushobora guca ku barundi perdi bakiri mu gihugu canke rugakoresha ubundi butasi zabwo kugira ngo bashobore bo bamenasa bakora iki ikintu ca mbere nkuko nabivuze jewe umutekano uri mu gihugu cacu ciza c'u Burundi urahagije kuko twe turafise inzego zicungera imbibe hari inzego zizenda umutekano hagati mu gihugu mvuze mu ntara kandi twebwe turafise strategie nyinshi cyane zo gucungira umutekano nashatse kwibira ibanga bari abahari hakurya murabizi ko kuva hasi kuduga igihugu kirapanze mureshe rya terme ryanye n'iteka Reverien Ndikuri igihugu kirapanze naho none ubu ntibabona ko ndi Burundi bumva ko ndi mu Burundi nibaze bageragereze kuri jewe bere ku Burundi n'amakungu ko twoshimuta umuntu twonyuruza umuntu nibageza twe mu Burundi n'inyoni iciye mu kirere turabimenya mugabo twe ntidushoboye kubona indongozi z'u Burundi nkuko nabivuze ngo baje ku mamedia ko dufise ngo ubwiringizi ngo dufise ngo binabirabye ntabwo badendekeranya ngo bafise amadrone ngo bafise amasatelite ngo bafise ngo amakamera de surveillance partout nimba vy'ukuri abarundi babikoze ivyo bintu vyabo vyose bijejwe umutekano w'abanyarwanda ko na Kagame akunda kubwira abanyarwanda ngo ni muryame kabisa ngo ni muryame u Rwanda rurarinzwe dore ko barurinzwe umuntu bakamukura i Kigali bakamushikana i Bujumbura mutarikangura plus bage numva ngo
vyagiye kugaragara ko Rabe yanyurujwe inyuma y'imisi 3 yagiye iyo misi yose kamera zari zizimije nta matara mugira ngo zake mu bibona nakanwa rero ako nakanwa kabo na nico gituma abanyarwanda kenshi kwera umunwa muremure bo bavuze babiteze ko tuca tunuma bimwe vya kera ubu rero turabahushura tubakubita kanyafu ukazama ngo iyo channel yawe ngo ntizoramba ngo tuzoyiripotinga muzoripotinga twugurura izindi none niwe muzitwugururira mbega ho ripotinze channel waripotinze umuntu waripotinze umutima ubikora wo kubishura waripotinze umutwe waripotinze ubwenge uraripotinga cyane kahava mwe kwera mukorere udufaranga Kagame abaha twe dukorera gende umuntu namwe bavyita gute umu patriote je ni patriotisme je nta nimba ari ngo amafaranga canke ibiki ivyo bindi mwe mugwanira mu abanyarwanda mwe batabahaye sinzi binabiri ya mudakora no je nababwiye nta muntu umwe yampamagaye n'umuhamagaro nararyamye ndikangura ndumva nsesemwe n'ibintu byanyu sindi abana no bavuga ati ngo yanditse ngo ibifite roboto ibyo bintu by'ibifite roboto muvuga ku gihugu cy'u Burundi ntibikunda ubu twaragize bouclier jewe ubwande ndi bouclier kandi ndazi ntimuzobonesha mwebwe ico gituma rero mwavuze bikatubishura yes duherutse kubona ibitero bya nyuma ku Burundi ndavuga byo kumbuga ngo rukana bumenyi ibitero byakozwe na Rabe nyene aho bavuga ngo ikibuga c'indege carashwe n'ikitusa muri iyi minsi urabona agacerere kadasanzwe kubitangazamakuru byo mu Rwanda fasi Burundi ibi ntacyo bivuze bon d'abord nuko bari bazi ngo bafise ngo ivyo bavuga canke ngo babonye kwanza d'abord kwavuga ibintu bitagira ishingiro kuko kera baravuga tukanuma bashaka ati twabahaye umuti twabakorogo twabashikanye yo twashaka gushika ubu baravuga tukabavugutira mbe bovuga gute ko aeroport y'u Burundi dakora yafashwe yashimutswe ngo yabaye pirate nje hirya ejo nkabanaciye kujya munsi babivuga je nari mu kirere nariko ndaza nkashika ku kibuga c'indege baba birabura baba arabu baba bazungu baba baki rero tura aba diaspora n'abandi binjira abarundi n'abanyamahanga barengana bagishimutse sangapi gusa urazi ikintu nabonye ni kakantu bibaza ngo bafise ubwenge oro nibwo bugugu bwabo kuko hari umuntu yambwiye umufilozofe avuga ati ngo ubu aho ubwenge bwawe buherera niho n'ubugugu bw'abandi bantu butangurira wowe kibaza kuza ubwenge kumbe jewe hajya ubwenge bwawe buhereye ige nivo yawe ya nyuma y'IQ yawe yo hejuru je hajya n'ubugugu bwanje buri urumva hanje kacamera hajya ku bugugu bwanje nduga rero muri IQ yanje niduhuza rero bo baribaza ngo naba strategie ngo bafise ngo amajambo ngo yo gucumita ngo ariko baramara amazwi guca Burundi mugabo twebwe natwe turabanza tukafata amazi tukabanza tukoza neza umuhogo amanero azi ko amazi aca mu mitsi hari imitsi kagororoka ama tukiyumvira neza tukaca rero tugira ivyo tubishuye bajya batipe nababeshi nabaescro nabaswaganyi mu Burundi indege iza mwijoro ni Bruxelles Airways kwera rero bazi kumbure mwijoro atama vol akunda kuba ahari ari menshi ko iki bavuze ngo aeroport ngo yari yinjiriwe ngo mwijoro kwitinjiriwe ku mutaga wewe yinjiriye mwijoro katayinjiriye ku mutaga kwera bazi nta mavoro y'agasakisaki yaba hari mwijoro iryo joro rikuze rirya joro bavuze niho bavuze ati ngo bari bayinjiriye ngo abanyarwanda ngo bari bayinjiriye ngo mwijoro ni muyinjiriye ku mutaga ni muyinjire ku mutaga je mvuga ati kabisa nta gikobona kimwe yiko kiraba kuri aeroport y'u Burundi mwe kakwidigadiga mwe mufata aeroport y'Iwanyu mugashaka kwigereranya ni iwacu ndatwaca baza ngo urumva ngo aeroport yanyu ngo ni yakera umgongo twe duheruka ngo bavuga ngo ngo kuyivugurura ngo kuyirenova ngo kuyisubiramwo bo bakoresha terme kuyivugurura twebwe aeroport y'Iwacu ara kujya nyene muyibona izobatera ikirungurira bazoguma bayibona kujya nyene uriko uravyumva mugabo twenda babwiye kujya nyene nabo babikoze bobo mugo babikoze bana ko bubakirwa na Qatar nko nababwiye u Rwanda n'agace gatoyi ni intara ya Qatar hajya umuntu ababwiye ujya mwarabu yivyiringiye gusa gatoyi u Rwanda boca bimukira mu Burundi kana n'ubu bafise bijya bababwira ati reka twigire mu Burundi nta kundi
kwa mu Uganda no mu Rwanda ni presque cyo kimwe nta kindi gihugu c'amararo n'uburamuko atari Burundi nico bitarababwiye ati akanwa bakagabanye tw'abarundi twarabahinyuye ivyo abanyarwanda bakwereka n'ikindi kintu naho nabahinyuriye ko baba batwa no kuvugwa hari agapeti kitwa chicken kakaganda karagiye mu Rwanda gageze muri Kampala kaja kuri media nkuko nyene karavuga ibintu byose bibi byose biri mu Rwanda karabivuga kiboneye n'amaso karanavuga na restaurant Kagame araja kujyamwo irya KFC irya Kentucky fried chicken oya bace batanga ku muteroriza bo rero kubera bafise umuserukizi w'u Rwanda mu Buganda kandi Kagame na Museveni ari nk'umwana nase byaroroshe kukagonda kajya gahunda barakentimida gushika naho bakabwira ngo gasaba ikigongwe kandi birapasa ni mu bikori wanje bikuri sabire byunguka oya nibabo kanya gapeti bagahaye amafaranga okay ndabizi ko bagahaye amafaranga je ni banyentimida ni bibiri ndabasabye ni mushimute ndavuge mu Kinyarwanda cyane ni munyentimida hari ahantu amazi ataduga amazi ntatemba duga mu Burundi urugiro nza mu barazi nitemba ni duga hari ahantu amazi atatemba duga mesherza kandi mumenye ko iyo muri ko muravyonga abarundi barabanza bababwiye ko tujya dukaravye ntituvamo indya ziri ku meza ngo turabanza tugakaraba tukitonda tugakora ubucafu mu nzara hanyuma tukagira ico tugafata ifunguro neza ni hage rero kijya ni abantu benshi bashobora ngo nukurya no ni terminology abarundi turitonda duhuruduka dukora ibintu twitonze urinze ubona jewe nkoze feedback ikiganiro cishura kuvyo baba bavuze ndabanza nkaraba igituma gauche à droite uravye nk'ibi vya arabe hano benshi bagiye kubivuga ko batayitonze barabe bya bintu vya arabe babikoze kugira d'abord bacafuza igihugu c'u Burundi bereka u Rwanda ko ruri muri insécurité kuko no mu Rwanda no muri Congo niko vyatanguye bataga kuvuga ati ngo arabafra orandofone ngo nimba ige FDLR mbari ikingura tera ngo muzarubavu ngo hehe u Rwanda nta security rufise ngo tugiye gushiraho ngo burya bwiringitse nabaca batangura kwegereza abasoda b'u Rwanda ku mipaka kumbe barindiriye ifirimbi bace batera so rero binjira mu migambi yabo basanzwe barateguye si sawa rero naho bibaza ngo niyo strategy ukora ku gihugu cyacu ciza cyo Burundi oya urabesha ukagera ku isimbo ry'inuma n'imbarabe yavuye i Kigali bamushimutiye i Kigali bamunyururije i Kigali mu Rwanda ni mugombe mudandaza u Rwanda naco mumaze nimba ivyo muvuga ari byo none umva documentation yanyu nyene iyo documentation yanyu imaziki izo zari impu zanyu zimaziki abapolisi bo ku mipaka bamaziki iza satellite zanyu mubesha abantu ngo mumvize satellite amakamera yanyu afata abamotari gusa abamotari aguma barira kiguma kibafotora none iki kamera gifotora gifatira abamotari gusa n'igifata ingwa zibiri so twadanze mu kiganiro cyacu hari ukuntu maze iminsi ndiko ndabona mwinjirira muri private life y'abantu aratanga uburorero nka Kajanine aho bisa nkaho yasabye nationalité ku mugaragaro mugacamo umuduga ko mukamuburira indero bijya n'umuco w'ikirundi canke mufite icyo mwamushatse gushika ko nawe bon je nk'akarorero nk'ikintu navuze kuri Kajanine nta hantu namwe nigeze ndamuburira indero gusa ni hahandi ukuri kubabaza ntaho ramututse ukuri kose si byiza ko kuvuga oya no none we ntiyavuze ukugira bamuhe nationalité ntavyo yavuze mukwita ujya munsi mukuru bagira mu Rwanda bita inguge amazina hariho n'abana batitwa amazina bafite abaperenkoni agasuzuguro gusa ugahera ku gikoko ugahava rero igikoko mbwo hari abana birirwa baba mu myobo bariho nayigeze gukora emission ndabigaragaza n'ubundi baharira nzobaha video namwe muyibone hari abana babyita ngo indaki birirwa mu masoko gutora zigenda zirasigara bagashagenda hariya mu ndake niyo barara kujya kuyinzoka kuyisato abo bana barababona mugo gafata bije nk'ijyo ukegeranya abakinyi ukegeranya abazungu ugasubira ukongera ukagura ba Kajanine ugatwara ugiye kwita inkende ugaha agaciro inkende uri kurabyo gusumba abantu ico ni kimwe iyo ni afere yiwanyu mu Abanyarwanda mwe nimwe munsi ubwenge mukoresha kugira musumbanishe igikoko mu gihe agaciro gusumba
umuntu rero ngarutse kuri ya affaire ya Kajanine nta je sinzi nk'abandi barundi boba baragize repost boba baragize feedback mugo je ku bintu navuze kuri Kajanine d'abord naramuvutse aho yavukiye kungange navuka hama ndavuga na n'inkuru yase n'indatayize none so Kajanine uvuga inkuru yase ibyo se normale kuko birandika cyabo ugiye kwandika Kajanine urana ko yitwa Janine niba ari Ntiruhwama se wiwe yitwa Jean niba ari Ntiruhwama yes ibyanditse iryo zina riza nk'incuro amajana 8 rako gusumba irya Yesu muri Bibiliya kubera ikamateka amabafise rero abantu bacu bavuga ati none urumva bon je donne mes raisons ariko ndatanga impamvu reka ndumusesanguzi simumenyesha amakuru ntegezwa kwimbiro agosha droite nkarondera igituma Kajanine ataza mu gihugu cy'u Burundi nk'ubu je nama nabajije benshi mwe muheruka Kajanine ryari mu gihugu cy'u Burundi igituma rero ataza mu gihugu cy'u Burundi agaca destination Rwanda hakujya kanya niho hatanga amadute niho haca hatuma uyu muntu ninde by'ukuri hari umuntu ryari inyuma y'iki kiganiro yanambwiye yaranantelefone yambwira ati yo akora iki kiganiro twavuganye nari kukubwira byinshi bijya wavuze nta nirobo hari n'abagera kure bavuga ko Kajanine atari n'umurundi kazi famille yiwe yaje kujya nyene izindi abandi banyarwanda baje mu Burundi hari abagera kuri iyo niveau yo kuvuga ivyo ubwo je nta preve ndaronka nico gituma no muntu yambwiye ati yo wakora ikiganiro kumbure twavuganye canke iyo conversation yahaciye nari kukubwira byinshi byinyegeje yabavuga ati ko bamuburiye indero imigenderanire yagize n'abantu hanze hari umuntu yayivuze ntuyitse njo tumaye mu bisanzwe nakwaje kino kibazo bako hari ibintu numvise mwashize ku mbuga ngo yarongowe ngo nabirabura abazungu mwaka no kuvuga abahutu n'abatutsi n'abatwa sinzi niyo mpamvu nazanye iki kibazo bon en fait biriya bintu uravye kungene bageze mu Rwanda bavuga umengo barisanzuye gusumba si sawa d'abord nta murundi yitwa umurundi yo hava avuga ati ngo jenge gusaba nationality mu gihugu cy'u Rwanda why uva ngaha mu Burundi haja kugwa na Kanyaru ukaja gusaba nationality mu Rwanda nyene Kajanine uraze ahantu yarabaye muri Gabon yarabaye muri Belgique yarabaye muri Amerika yarabaye mu Bufaransa aho hose katasabye nationality afise impamvu ziyo izo mpamvu rero nizo dukeneye kuyimba tukazimenya zigaca zigenda gususana kahise kumbure kigise ku ruciwe n'imiryango yiwe mugaje mubona ngo abanyarwanda ko kibaca birukira kuvuga ngo Burundi ngo bariko barabuhunga ngo abarundi benshi bana bafatiye kuri DJ Ira bagafatira sinzi no kuri Iva muziko mengo nayo nyene yari declare ko mengo na Dr Claude sinibuka mengo nabo ngo kweki vyamamare biko biragenda none namamvuga umwobo utashe inzoka itashe mu mwobo inzoka itashe mu mwobo tugire gute aba rero hari ukungena umengo ngo ni attent kuri vie prive si vie prive turondera reason turondera igituma ibi bintu biba gute none ko utarasaba nationale nawo ubona jebome ijya jebome rabi nibo byanavuzwe jebo ko bakamitswe n'ingoma none jego mbabatse hari ego data wanje ni benshi nabonye bavuga ati ngo ni droit y'umuntu ni droit y'umuntu hito vyase bon Kajanine ni birebire rijya zina ryo nyene yisi ryanguge garuka aho none ashaka kuza kugaruka wana rijya zina yise ryanguge wenyene niwe yayise garuka come back niko yarabivuze umengo mu Congereza ubaza ko karahamagara abandi bande nyine mwebwe basanguzi tuje oya bijya nibirebe byo ntora tuzo mbo je muri mwashima je ngaha ni muhira muntumire nzi neza ko tuje kuvuga kuri iyi dosi ndababwire rero ivyo nasigaje nibindi nagenda ndatelecharge nibindi bintu nimvye gauche à droite kandi bitavuga ngo ni atteinte à la vie privée oya ukuri kuko uravye kugira abanyarwanda baca ngaho urumva Uburundi ni fake sinzi baprofitiramwo bijya n'ibintu u Rwanda rushiramo amafaranga menshi cyane u Rwanda ruragura ama evenema rega nk'ibyo ntavyo bazi ngo moi j'ai des preuves u Rwanda ruragura evenema rukagura nimba ari ngo za bar nk'ubu honyene Kagame
aragirizwa miliyaridi 7 z'amadolari apana ngo z'abanyarwanda z'amadolari 7 miliyari y'amadolari yadepanshije mu guhamagarira ibintu bibere mu Rwanda kugira créer visibilité yongereye yiyemere mu karere no mu bihugu bimwe bimwe vya Afrika ko u Rwanda rukomeye n'iri soko n'iyi murika riheruka kuba i expo canke i koraniro riheruka kuba ry'ibijanye mbonja terminologie sindayibona neza mugabo ni ibi vyagiye kubonekamwe ngo u Rwanda rugomba rutanguze ngo taxi drone kugira bije mu Rwanda bijya kuhabera ntivyari kubera mu Rwanda badepashije amafaranga menshi gushika n'ubu hari amakuru avuga ko bene amahoteli batararihwa mu Rwanda yego kuko barakubwira ati nakaza kurara ngaha vyose mutegetswe kugira ukuntu none muri mu Rwanda ntimushaka ko u Rwanda rugira ukuntu nakarara kaja ni narara nakarara abantu bose bahamagaye barara bajya ngo barabakinyi ba kera barara ivyo byose vyadepashijwe aba mahoteli ariko arakreminga ariko ararira ko leta y'u Rwanda itarabariha ariko uravyumva ziga evenema rero haraho bafati none tureke guhendana mu Rwanda hari iki hobera evenema nka ziri icarimo noneho u Rwanda na Israeli bari mu kwambikana niba batamaze kwambikana batubeshe ngo bakora inkoho jenda indendabe made in Rwanda ntiziko zirasa muri Kongo kareka bafashe bya bipopi bya wa mupeti je nababwireke kuzababesha negetse gukora kiganiro mbeshuza nyene cishe ko gato vuga Rwanda igaremko jenda yitse nta no mutahe miliyaridi 5 ifise igaremko ikora nka babana b'abanyarwanda baronka umutahe muri payeje babana b'abarundi baronse umutahe muri payeje bari Gitega Remko ikora ibintu wa mupapa akora ama moto electrique n'imiduga akora Remko ikora amadinamiko ikora y'amashini yo gusya ubufu yo gusyingano bijya bintu d'ordre sinzi bijya bintu biremereye gato isaho Remko irakora udutanda ibintu nk'ivyo mugabo gukora ikigwanisho ni izine d'abord tezo kuba iri muri etandi nini Remko ahantu yubatswe n'amahegitara ngaha mbeko Remko yari sanzwe hari koreramwe ibintu hari extension mwabonye mwarabonye bubaka izindi nzu ku ruhande bavuga ati aha naho hakorerwa inkoho aho bakorera ingorofani naho bakorera n'inkoho ni bareke kuba babesha rero kandi je nawe batanze na preve ngo hari iki umutipe araho sinzi ko agembora nkongene ndamwita Chimamanda kandi ndamuvuge nk'umvuga ijyanyuma oh frère c'est jalousie mu Rwanda bakora inkoho vyemere ndabwira bro wewe mind yawe no kungene n'ubwenge bwawe aho bugira naho we bugira kuko urazi wagutumye uri ntumwa mugo jewe ngenda ico bita au-delà de la mêlée abantu ikintu kiri ngaha ndakiduga hejuru kugira ndakirabe neza ndakibona aho kigarukira nkoreshe n'ubwenge hama nanarize ugiye arateruye aravuga bakora inkoho mugabo mubajije bazikora gute urusasu rufisa rukorerwa ijya poudre ija mu rusasu rufisa ikorerwa uziga pièce zose amagashete ibiki amasirete ibyo bintu byose mwumva biri ku kigwanisho bifise aho bikorerwa hajya muri Remko kweri harakwiye kugira ivyo bintu bihakorerwa bari gutuma bavuga ko bahagira assemblage basi na assemblage zigazana inkoho za Israeli ntibabonye ko nabo bari hajya buzuye hajya ubuserukizi bwa Israeli byo bafatiye ko ngo u Rwanda rwakomeye ngo rugefise imigenderanire turabitwa basanzwe bafite partenariat y'ivya gisirikare umugore bake kubesha abantu ko u Rwanda rukora inkoho niba nimureke kubesha no mu kiganiro nakoze yaciye aza kubivuga ko uriya motipe nyene Chimamanda ngo urabesha ngo iki nubu abaza kubona kino kiganiro nimugende kuri YouTube nta kintu nakimwe kidahari YouTube ni poubelle genda mwandike ko imprimante 3D y'inkoho 3D gun printer barazibaha urashiramwo uku concept kugira wayiconceive hanyuma ikemprima pistolet hambwa cubitorera hariya ugateranya hanyuma irarasa none ubu pistolet buzanana n'impuzu z'abana ntiburasa rero iyo imprimante ibifise pression iyo nko ikozwe iyo ya 3D mu Bufaransa ibinyene muze kubirondera ndiko ndababwira hariho gangi
yaritangwe kuzirica. Bagiye kuraba amasasu ari notre sable. Bagiye kuraba inkoho babafatanye nta hamwe ziri, nta izire nimwe zikora, nta immatriculation zigira. No baca bagitangwa kumenya bagiye kuraba rya nkoho imeze nk'igipopi. Mugo kugirira se urusasu rwa vure rujya rushuha hariya ku munwa bacashiraho sindi rya terme y'igisiri y'amaparti y'inkoho. Uriya muntu urusasu rusohokeramo wasanga arakantu kagatwiyo kakuma. Ibi niko ndavuga para kuvuga ati ngo ni inkuru ngo zo kwirigara ngo ni jalousie. Gende murondere kuri YouTube ibintu namisangako. Rero Rwanda nibake Rwanda ni ugabanya umunwa kuko arone mu apotre araho mbaye hagagenda mwemera cyane ahari nakomere kwibanga kandi n'Imana ikometse imuheza yababwiye ati Rwanda ku munwa mwinshi mufise murazo depose inkoho mugora amakamera mwese murasisha umunwa. So reka duse n'abarangiza ikiganiro cyacu mugabo tugaruke kwitangazamakuru ryo mu Rwanda. Tuko turabona abantu mu Rwanda bakira mu myobo kubera kumbure kubura mikoro amwe n'ayandi. Tuko turabona mu Rwanda hari abantu babayeho nabi cyane franchement. Mugabo ibitangazamakuru izi nkuru ntavyo zikorako zo mu Rwanda ntibageza bandanya ndakubwira igito. Ariko tukabona sometimes bariko barataka ibitagenda neza mu Burundi muri Kongo n'andi atandukanye. Ni kubera iki? Bon d'abord bafise isoni ryo kwemera ico bari. Ni kwa kundi nyoko wawe afise amahere yarengana uri nko mu kabare umubonye gaco uhindukira muku kugira ntana kubona kubwire mwana oco bwaturiana mwabonye ry'abana mpamagaye ni mama. U Rwanda d'abord nimwe abanyarwanda d'abord nimwe emera ico muri kandi ikindi naco abanyarwanda bituma babigira bazi u Rwanda karwa FPR inkotanyi bazi u Rwanda karwa FPR inkotanyi bajya abandi bose bari muri punition bari muri punition gute ano hacaze rero bya bindi bya etini FPR inkotanyi majoritaire matutsi bavuga ko bagiriwe genocide ngo baje kuyigwanya ngo basubije amahoro n'umutekano mu gihugu cy'u Rwanda. Baragishika jiska muri 2004 ngo bakuye ivy'amoko ngo twese turabanyarwanda. Mwoba muri abanyarwanda gute? Jewe n'ubu nama nabibabajije. Abanyarwanda mubona kino kiganiro fotorera canke mu video y'umuntu w'inkotanyi canke umututsi w'u Rwanda ari mu babomorewe inzu nuronka. Hari umwana nabonye yatanze témoignage avuga ko mama wiwe yishwe n'inkotanyi. None Karasira kaziriki Karasira rega FPR yahinduye izina igeze ku butegetsi ava ntitwa FPR niba yitwa bari sinzi nava nakivuga nabi nkasanga ndishi sauce mugabo FPR bayihinduye bageze mu gihugu rijya zina rero bakoresha mu ishamba niryo gishe se umuryango wose wa Karasira banka rero ko Karasira tutsi agiriza FPR majoritairement tutsi ndavuga ati uya karadusevya ni gisebo niko babivuga mu Kinyarwanda. Uyu ni gitutsi aratubereye intambara baca bamutera imiti myinshi baramudroga Karasira rero basiga bamuga ngo umusazi bara ko agenda kuburana yamare birato bidasa Karasira burapanze kandi urya agenda zikazobabera ifurufumbi Karasira burapanze rero bajya batipe igituma batinya kuvuga canke batinya kwerekana uruhande rubi rw'u Rwanda nuko babeshe mu makungu ko u Rwanda ari gwiza. U Rwanda ni gwiza muri ni nka 50 km 50 ni nka 50 diametre akantu kakaziriringa nama nabibabwiye nakantu bicapiye Kagame azobaha kabareba baha Mubarake n'abantu ko nyene barongoye inkotanyi zacu rero zisigaye zice zibanga hagati nakantu kakazingi inyuma nico gituma hari genderabe abantu babonera mu busho badacirirwa imanza n'amadosiye batagira saba FPR injo gituma rero hari ko hararira bariya Kagame ari amarira ntayo yumva shitojire badusamburiye sinzi ukuntu uko ahubwo bariko bashaka mu bahone rijya ni igihono nyabwoko riri douce riri indirect tari direct rishaka ngo tema ngo giruku babice muri lanterne kuko bamaze kukubomorera ntibakwiteho imbeho imisonga amakorera ingwara z'ivyaduka hari abo turiko turabona batemwe n'amabati gushika umunsi bataravugwa imisumara abana avyutse ngo
bana ko atani birato bafise amikoro make atani birato biyambarira umusuma rugucumise ni bibiri utaronse ruga rushinge ni bare rwanya tetanus n'ibikurikira ubugiye kuke no kubagabanya ikindi naco bicwe n'inzara bagabanuke arivyo bya bindi yababwiye ati umuntu wese mwiketse ko yobabera intambano ari muri ethnie Hutu shira mugasho bicwe n'inzara bakubitwe n'amavunja basubire bagabanukire hiyo hahandi Human Rights Watch canke Amnesty International canke ibindi andi masosiyete mpuzamakungu ajeje agateka kazi na muntu atazotwagiriza ngo twishe tuzovuga niba yapfiriye mu gasho yapfuye nkuko n'undi muntu asa wundi yopfirayo abanyarwanda rero ntibemera ko u Rwanda nyago hariya kuri basuni kumyice hariya kuri mwisi y'icenda buriya buce bwose ntuzobona kumbonesha kure mu Rwanda biravugwa honyene ko ufotoye ifoto uyipostinze ari mbi bararaba media yayipostinze n'umuntu yayipostinze bagashaka kwaza ijya foto niyo mu Rwanda afite ukuri u Rwanda ni kujya twe turuvuga u Rwanda abakungazi ni rujya wewe yakanye bakora kubwira ati ishikane cyangwa ufute ucunyaragasa haro ni foto yigeze gusirikira ya Museveni adakoze batamu dresse umega ibintu by'ibifu bifumengo n'urubandu ya motipe ya postinze ya foto wo sinzi kakiri muzima rero ingorane yo kwemera ico bari n'ukungene bari n'ukungene basa nuko naho babukungene hasa hateye niyo ngorane ya mbere ituma banyegeza ivyabo na nico gituma mubona basungaye cyane kuvuga Rabe mugabo Kofi Kagame yaramuriye ntibanamuvuga nta media rimwe mu Rwanda uzobona ivuga Kofi ubugiye barapangirwa byose na ya Frere ndabona abanyarwanda batari bake abari mu Rwanda n'inyuma y'igihugu cy'u Rwanda batwandikira ubutumwa bamwe basaba ngo dutabarize abari mu Rwanda ubutumwa twama twabonye kandi nawe ndatswa mu waburonse mugabo nkagira ikibazo kubera ikibo badashobora kwitabariza cyangwa batabarize bene wabo d'abord nkuyo aba yakoze nk'ivyo ari mu Rwanda ugize gusa mwendere geste mu Rwanda ubugiye hariho n'abari muri za Uganda n'abari za Malawi n'ahandi none nta miryango bafise ega Kagame n'umuteroriste arakubwira ingo wanse mutoye wawe ntazosubira kwiga nyoko wawe bazoca ukuguru utaje baca ukundi mbakaba muheze urya nafyina nk'ubu jewe ndi umunyarwanda nkaba ndi nka Uganda ni mu Rwanda ntaho ba wagiye ugiye Kenya kwa Ruto uri mu Rwanda bajya bose ni bamwe ijya linye yose urayizi ijya ni linye editoriale yaho uri Kenya uri umunyarwanda ufite na mu Rwanda bagutoza intoki uri Uganda nuko none ntaraba nka reka ndayicishemwo mugo ndatwa muyizi ndayigire publicité gato ari channel yitwa MC Kaboss n'abanyarwanda kwera bari muri Kongo ni igiki batavuga byose Kagame bamwita Kangonyori sinzi Kagome bajya bavuga bose ko bavuga ati twe turi mu gihugu naho yorara arakora gute bigoye kadushikira ntadushikira nta no duterwa ngo dutware mu Rwanda mugabo umunyarwanda ari muri Uganda mu buri mu Rwanda ntaho bawagiye cyo tuma rero abanyarwanda bari mu Rwanda ntibari buvuge ni bararuciye bararumira abo bandi batinya ivyo mugabo WhatsApp yanje ndakunda kuyishira mu biganiro iyo nkoze hari kuri channel yanje namwe ndatse ko nimero zanyu zihari bashaka gutabaza nibaza ni foto y'uwo muntu canka umwidondoro kuyiye tumutabarize ibyo ni bisanzwe ni kiremwa muntu okay reka ndagushimire Frere ku mwanya butije murakoze cyane je ngaha nkuko nabona babwiye ni muhira naho wambajije ngutsa gute bigenda gute n'ubu nababwiye tuhuye tuzoramukanya mugabo nawe reka namenye ko ngereje ni iyo nguru okay so nizere ko no hanyuma tuzosubira guhura mu kindi kiganiro nejo canke no mu wundi mwanya nimba murara murakora 24 hours je ndarara ngana kibazo okay reka nje nshimira mwebwe mwamudukurikiranye kuri BM4 Plus muri kino kiganiro kitabaye kigufi ariko kandi kirimo amajambo menshi kumbure nizire ko turi bwongere mu biganiro byacu byo hanyuma ciao ciao